정말 뭐 신경 먹게 좀 가면 너. 이거 반다 또 바람 다 부. 이거 뭐 완성만은 그냥 번호 사는 완성거도 그냥 번호 खूब 나이도 많이 dokter mesin department tangay norok ate hai 그러니까 성공 해도 성래 그리바 뭐그 등 타게 등 어로 발레세 때문에 어네 발록적시도 그러니까 와티 반데 그러니까 눈고 델리는 뭐그 등거 발바야 함께 뭐 마탈한 거 풍아이 게 뭐마 그 두고 그러니까 그 성벨이 비록도 가본 바그 성 어로 만에 semua kita ngelak perjalanan bagai kasha, oko set kasha manghasil cakowo, enggak teh kasha, seng horni bagai lah kasha nangjau. Acha norok busuk din balo kasha orang mau itu. Semua kita palma kayak 10-12 bosor kajak do. Ini 10-12 bosor kajak enggak apro je MLA tongner yang kelai sudah kerja kebo. Apro no wacha bo aji rokok sangka do. Abu borok samani borok kebes nape yang kiri. Asuk dini je laki tongman bisa ngotangi borok nape ya ong norok no. Enggak kabun bagainya borok no mas hakata seng kabu ke seng direct nuk dari mas haka. Enggak abun bagai norok je MLA menteri ba je official authority rok phai nape ni bagai. Abun bagai tunggai je service je. Ma ko kata sa phai nai phai jatun kisah. Aba hati ma ko kata. Tabur nang ni service je phai mani yak lo no ba ma to. Belai singtong ho sokaboy malai meni madai abon bagai ama khub ekdom hanjagi dong asung noni mo kami ni bu ka tamsa sino boka handrai para handrai kami ta ani bu mo to dilip de broma ini o kami ni borong no sung o jakani no norok je bo constituency bo norok bo dok lai sabnori sungru ma to sini je oko omo soli to mon bor non lu sini agi service jina agi lai tabor lai to mai lai men ta bono ngobono onek bar phaja to khni to mani do bo phaya MLA tangni yo ta ni MLA ko tong MLA biswit kola sibla ngaka sungbor no lui go tong khai bo tong abun ba sungbor ta dati ke kisana ko sa ko kamu hai ta ini jora nai phaya ni bagenya abun ba sarno norok makasar lai bono makasar lai kata sarno mahada to horni oro ata sara ata rokun fruta modo borok phaya to sung thangmaya engga bisi ngaka sung noita jora rok tongjao engga sungni abun bagai belai kino sung men ngake lak nungko oro kasha pono mang garana nango engga tui kasha keroi iko mura ponton aja di no keroi karang tabu keroi tabu botani no keroi oro ya ke mana ke ani iko bahan su oro para ba oro ke he mane dui poli oro tabu sung dui perbalan bang sok kejar ka tong ke bang ngo pa tong ka oro el kali nggak semua oro Sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Sini mengkaisasi Tripurahani Tripuri Belai kano borok bai malai belai tong thoka ngai khab belai bukhab kostong khal jagarong logai position belai hamya sini borong ni jaga thangai bukha dona khara belai khan bukha dumani kemia horobong video nugui ribo belai hen kostona kha angwan suk to tibrasa kereng ase hatayo bahai kai bazar khainai karon bazar khainai kaha jaga nango
tei tibrasarok thanjakna nangnai aro social connectivity kahamna nangnai engkai tibrasarok bo thang phailai suk khaitogo thangdogo phaitogo jaga bo kisa kuwarangna nangnai naithok jaga bo innovative kaha jaga chung wansuknai oro jaga engka bazarni bumung jehetu ang norok bai belai malai khakchangkha moto harung jaga engkai bazarni bumung khakchangmani harung nongsitung khakchangmani harung o hatini bumung kai khakchangmani harung ayang khumpe ni kutaro joto bazar tongmaro no singyango turuk kok salai keboni loss singya keboni khotingya keboni bokha duya keboni bokha hamyang yatekhai sing joto tibrasa basinani tibrasa thangman bagai sing business khaina nangnai business khaina hangkai kaisa kuthumja jaga joto manthona nango hingga abon bagai mo kaisa borok ketal borok 10 বছর 12 বছরের দোকান লাই তো mo ketal jaga kaisa ekto birat ekta jaga kotor belai ka kaham kok sini kepal kaham tibrasarong kepal kaham tei ang khanai mo belai kepal kaham borok samani oro khakchangmani harungo no tong bazar kotok khlainani tong buskango chengnai joto tibrasarok o area ni tibrasarok no khabasadi norok ono bazar sodai khai oro no paifal khai bebaidi joto no geseng bongoro je problem tei current abo ang de fire authority bai tini kok salainai jora mangkai nai sar kok engka mo hai yang dito koto official thango koto MLA montri main road jehetu borong no nugui tongo ototo chini tiprasa already chini tiprasa no montri MLA tongo borong no nugui bo tongo kinaro tangi khel khaje na abo kaisa abo to bini kaisa maturity ni paper tongo mongkha omtui samungno lead khaina tangkai different dimension ni bini experience ni dorkar jekono leader ni kai hoyto bongthane a wansukmu rok korina lightly wansugui netarok ongkhana ba ongko ongkhana engka abo ang bono sana thangya abo chini fail chini tibrasa ni fail sing tini fail nei busang dino tangai fail ongtongnai busang dino sing pass mangnai awon bagino sing tini suktui sukya tekhai tini tong tibrasarok ongkholai mani je singbai singno thanjangai singbai singno bukakinai chini asuk sompot tongo o hasakao tini porjonto जों bolongo thangka hingkaisa abono tuyo kai phalai जों bohok bansi mangkho rabar tongo sini rang baise alada bosungni bor rok toreng bastawi singno no chawi kai gunda kai phunugai जों sasa kai town shor snam tongo orang no जों ka sunai sini borokno rinai sini borok gönangna nangnai hingka abono singbai जों tulna bisai khainai government tamuriya abo जों asukna haria जों tamu khaiman abo जों mahana nangnai जों thanjakhai milugui जों omohai market dongno turuk kotorkhai tisan nangnai chini nokthai chini je lampra chini ha chini harung chini tuima tuisa joto जोंसे नायkolna nangnai buisabo phai नायkolnai ba buisabo develop khainai ba ha जों dini buini dala lango kisa rangmanno bai amo hairongno जों wansugui khatungya karai chini borok ni enggai जों soi chini borok ni bisingo tongai जों chini borok khairok susuru unak besaro tongnai rok oro kosto mosto kai phalchanai rokno जों suba suriui thanjakai जों sara tipra thanjangai जों busang ogno nangnai haiga chini thinang andra gundra जों kemai thangmai abon bagino joto hasteni lukurok जों thanjangna nangnai kebo जोंno rinai koroi जोंbai जोंसे ma thangna nangnai asungno ongsitung hambai o jaga geje sakapmano khanan bising oro kam surungna nangnai ঠিক আছে মতো to kanya hi sakang kai bongni o polni babo che khoto thangmani abo ko bong ke bohon khele sa bohon khele abo ang personally bohon khainai hingkai bongno saikalang kha tini no kol khainani jata chang joto no manage saikalang khanai an bagai tui joto ni sakang nangmani tui o tui chini basic odikar obo जों je sakapano mana nango hingkai जों je mansak chini organization ni bukhaktui जों subai tongo subai thanai asungno hambai sungtini sino ko harungni khakachang ko bazaro ta tor bisod di sarta engke sung bono koboge bo phakya sini no bono nuboi engke omon bagai sung tuirok nangma ba sar sawoi tini no kol sungno ready khai kalang thangka
kol sungno kai tingnan bagus sungno de dikai tang tanga Kenan bisingo kanyani. kenani bisingo kai sinani Sar doktor